Oeddech chi'n gwybod, os ydych chi eisiau codi unrhyw fath o adeilad neu estyniad, mae rhaid i chi gyd ymffurfio hefo reolau genedlaethol o'r enw Reolau Adeiladau 2010. Mae reolau adeiladau yn hollol wahanol i'r reolau cynllunio. Mae reolau adeiladu yn bodoli mwyn sicrhau bod bob adeilad yn gadarn, yn ddiogel, yn gynnes ac yn dal dŵr. Dwi wedi dod i'r safle adeiladu yma heddiw i weld sut mae'r gwaith yn dod yn ei flaen ac i wneud yn siŵr bod y gwaith yn cydymffurfio hefo reolau. Achos yn fuan iawn, fydd yr adeilad yma yn gartref i rywun, felly mae rhaid gwneud yn siŵr bod bob dim yn 100%. Cyn i'r gwaith ddechrau, weithiau mae'r swyddogion yn cael cyfarfod anffurfiol gyda'r datblygwyr mwyn eu rhagrybuddio am broblemau fasau'n gallu codi. Enghraifft, adeiladu dros dreiniau cyhoeddus, neu ofalu fod neu fynediad addas i frigad dân ac yn y blaen. Ar ôl i'r gwaith papur cael seil bendith, mae'r gwaith adeiladu yn dechrau. Mae swyddogion fel arfer yn mynd allan i archwilio'r sylfeini, y lloriau, y system gorffosiaeth, strwythur adeilad ac ati. Wedyn, os fydd y gwaith yn cydymffurfio hefo reolau, byddwn ni yn rhyddhau tysysgrif gwblhad. Mae'r dysysgrif yma'n hollol bwysig pan ddaw hi'n amser i werthu'r tŷ. Dyn ni yn gorchwilio bob math o brosiectau ar draws y sir, rhai adeiladau sydd yn eiconig ac yn rhan o hanes yr ardal, ac hefyd rhai prosiectau sydd wedi ennill gwobr ansawdd genedlaethol.